Уӕрӕсейы фылдӕр регионты медицинон туаггуыр нӕ фаг кӕны. Уавӕр хуыздӕр нӕу Цӕгат Ирыстоны дӕр. Кӕд ковидӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны, уӕддӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕтты туаггуыр раздӕрау бирӕ хъӕуы. Республикӕмӕ йӕ хӕццӕ кӕнынц ӕрвылбон. Цавӕр регионтӕ йӕ ласынц ӕмӕ йын йӕ хӕрзхъӕддзинад куыд бӕрӕг кӕнынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ацы цистернӕйы ис донгонд туаггуыр, пайда дзы кӕнынц ковидӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕн. Цистернӕтӕ йӕ фӕхӕццӕ кӕнынц республикӕйы рынчындӕттӕм. Туаггуыр республикӕмӕ ласынц ӕрвылбон. Аразынц ӕй сертификацигонд заводты Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады лицензиимӕ Ростовы областы ӕмӕ Краснодары крайы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад дызӕрдыггаг нӕу. Весь кислород, поступающий в республике, имеет необходимую медицинскую лицензию и, соответственно, используется для ковидных госпиталей. Наряду с этим также мы, чтобы снизить нагрузку на кислородную систему, приобрели 205 кислородных концентраторов. Соответственно, это тоже снизит нагрузку на систему. Донгонд туаггуыр дарынӕн уавӕртӕ цы медицинон уагдӕтты нӕй, уым та пайда кӕнынц газхуызӕй баллонты. Газхуыз туаггуыр дӕр республикӕмӕ ласынц лицензи ӕмӕ хӕрзхъӕддзинады сертификаттимӕ. Ныртӕккӕйы уавӕртӕм гӕсгӕ рынчындӕтты бирӕ туаггуыр хъӕуы. Ӕвӕстиатӕй спайда кӕнынмӕ ӕппӕт дзӕбӕхгӕнӕндӕтты дӕр ис баллонты уӕлӕмхасӕн ӕвӕрӕнтӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ цы туаггуыр ласынц, уый хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы федералон цӕстдарды службӕйы регионалон хайад. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауы фӕстӕ специалисттӕ бабӕрӕг кодтой, туаггуыримӕ чи кусы, ахӕм 13 медицинон кусӕндоны. Проверялся кислород медицинский и газообразный, и жидкий. Проверки проводились двумя филиалами, выездными лабораториями, которые выезжали во Владикавказ, выезжали в районы республики, проводили забор этого кислорода и осуществляли в дальнейшем экспертизу качества кислорода медицинского. По результатам этой экспертизы установлено полное соответствие всем нормативным документам, предъявляемым к лекарственному препарату для кислорода медицинского. Нарушений в этом плане не было выявлено. Республикӕйӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 97 милуан сомы туаггуыры ӕртӕ станцӕйы арӕзтадӕн. Регион ифтонг кӕндзысты куыд донгонд, афтӕ газхуыз туаггуырӕй дӕр. Суткӕмӕ дыууӕ тоннӕйы онг сӕ руаджы ӕппыныдзух уыдзӕн ӕвӕрӕнтӕ. Уыимӕ республикӕмӕ дарддӕр дӕр ласдзысты туаггуыр Ростовы областӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Гатӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.